Ti, Judith, wedi colli 12 pwys. Ti wedi colli stôn a 2 bwys. 12 pwys. Wow. Ti wedi colli 11 pwys. Ti wedi colli stôn a 2 bwys, Nick. Mae gymaint o firsts wedi bod i ti wythnos yma. Mae wedi bod yn anhygoel. Wyt ti wedi colli 5 modfedd? Fi'n teimlo ffantastig. Teimlo absolutely great ar ôl night shift. Dwi yn codi yn y bore isio gwneud yr ymarferiadau sydd wedi bod yn rhywbeth sydd wedi bod ar goll am flynyddoedd yn y mywyd i. Dwi'n bod i ailbrodi to. Mae'n weird o, mae'n braf. So mae'n dangos faint dwi yn fatha gwella hyder fi dod nôl bob wsos. Mae'n incredible. Da iawn. Diolch.